datang. Baru datang kau ya? Kau nggak kau kirim fotoku belum? Belum ya? Ah, belum. Video aja yang kau kirim satu itu. Aku bilang kirim fotonya. CM. Tulang Simanjuntak ma. Hulahula Pasaribu. Bongot ma hamu raja ni hulahula. Pangula ni huria nami. Pasahat ma tu amang pandita. Mauliate ma di hamu bona ni hasuhuton. Di na naeng tabuka ulaonta apala di manogot on. Ima di ulaon di na paompohon na tuatua on. Alani tapasada ma rohanta, marende hita sian Buku Ende 223, ayat 1 dohot ayat 4. Parmusik nami, 223. Aha do judulna, Bang? Husomba Ho Tuhan. Husomba Ho Tuhan, tangihon ahu, sangkapmu ma tongtong pasaut Tuhan. Ia tung jumpang ma ro ajalmi. Asi roham nama di tondingki. Songon hata ni Debata, di na mamuhai ulaonta di bagasan tingki on, huelek do i sian 2 Korint 5 ayat 1, 2 Korint 5 ayat 1, songon on ma didok. Ai on do huboto hami, di na tanggal bagas parlapelapeannami na sian tano on, adong ma di hami inganan na sian Debata, bagas na so pinauli ni tangan, na mian salelenglelengna di banua ginjang i. I do sahatna. Martangiang ma hita. Debata parasi roha na sumurung, Debata na marnampunahon ngolunami. Dison do hami Tuhan, padopadop dohot bangke ni amanami, Ompu David Sitompul, naung jumolo saur matua sian tongatonga ni keluarga. Marhite asi roham, diparade Ho do inganan na hot ro di salelenglelengna, surgo sampulu ni tondinami. Antong parrohai ma hami, di na mangeahi ngolu sisalelenglelengna na pinadari. Na mamuhai ulaon pasidungkon ariari ni natuatuanami on. Ho ma jumolo jongjong di tongatonga ni saluhut keluarga pomparan ni amang on. Asa di bagasan dame nasida, na tongtong nasida Tuhan mangulahon ulaonnami marguru tu lomo roha. Pasupasu ma Tuhan saluhutna angka na niontang nasida di angka hulahula, tulang nang angka dongan sahuta pe. Mardame sonang hami di bagasan ulaon sadari on. Antong ro ma Ho Tuhan, buhai ma ulaonnami, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Pinasahat ma tu hamu hasuhuton, asa ondoshon hamu ma ulaonta tu hulahulanta dison. Andor Sitonggar. Ai do lapatanna, natuatua di huta, pamintor di bagasan huta, duduk di bagasan huta. Molo songon na dipatupa di huta, tusi do sungkun. Gabe, tulang, gabe. Ah, i do. Dia ma na tutu di huta, sama suara sih. Mauliate ma. Ala nunga nangkin dibuhai pamuda ni huria. Jadi, dok roha, masuk ma sibaen saput songon tulang, songon jutang. Jadi, diikuti ma tong sude dohot hula-hula Pasaribu. Ulos parpudi tu laengku. Alai, andorang so hupasahat hami ulos na parpudi manang ulos saput on, tangkas do nang dison huboan hami sipir ni tondi. Asal ia tutu pir, songon na nidok ni natua-tua, pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna luhut pomparan ni laengkon, dungkon sa tataruhon annon laengkon tu tano paradianan pasahat hinan i, luhut ma nang angka pansamotan. Ima tutu raja nami. Jadi sonari pasahat ma. Jadi laengku na burju, dohononku do ho laengku na burju, so ro hata siingotongku na salpu sian ho. Na jolo, sorang ho laengku tu portibi on, ro do ompungmu dohot tulangmu mangaludomi ho, manaruhon aek ni unte. Suang songon i nang parompa. Di tingki on, ro ma hami tungganemu laengku manggantihon damang dohot ompung. Laho pasahathon ulos parpudi, ima songon na nidok ni natua-tua, ulos saput. Asa anggiat manaputi na uli na denggan on tu angka pinomparmu. Asa sahat ho gabe parjambar di harajaon banua ginjang i. Songon on pe na boi tarpasahat hami laengku, songon ulos saput, ulos parpudi tu ho. Marhinorhon ma i gabe tu hasadaon di angka pinomparmon saluhutna lae. Bagak, bagak, bagak. Lae on na burju do. Jadi nunga hupasahat hami nuaeng ulos parpudi tu laengku di hamu sude angka pinomparna. Di jolo ni bangke ni laengku bapamuna on, mangido ahu gomos tu hamu. Ingkon na gabe maninggalhon hasadaon. Molo hamoraon na parpudi di hasadaon ma paling utama. Na bodari pe marasara hami mangido dohot ahu gomos mangido tu Tuhan i, asa anggiat marsada hamu sude pinompar ni laengkon, tarlumobi pinompar ni namborungku na hinan. Ai molo hubereng hamu di ompu on, nga sahuta. Marhula marboru ison do ahu sude. Jadi pos rohangku di panading ni bapamuna on, ingkon na gabe sada rohamuna. Songon i ma acara sian hami. Pasahat hami tu ampara sidoli Pasaribu. Jadi songon i ma di hamu pomparan ni laengkon, baoa, boru. Songon i nang angka pahompu sahat tu nono. Di haroro nami, hami tulang manang hulahula Pasaribu. Andara jala nangkal tabege di soara ni tulang Simanjuntak na pasahathon, ima ulos parpudi tu lae on. Jala hatana, maninggalhon sangap dohot tulang, manaputi uli dohot silas ni roha. Manang boha pe siapa tahun i molo hami tulang sai poda tu angka bere, ima ma. Unang apala patar hatangkon annon di boging alaman, dison ma hupasahat. Boi, jaloonmuna do. Mauliate ma di Tuhan. Molo hubereng do pardalan ni ngolu di tongatonganta, keluarga Sitompul Besar. I ma laengku na di Umbul on, mansai bagak. Boasa hudokkon bagak, sabar do lae on paihutihut hamu, ndang dipature imana imana. Botul do i? Botul do ate. Botul. Di berengku, ndang iba berengku. Tu dia pangidoanmu di ulu, aha do dulu. Boha do hulahai haduan. Boi do hamu songon i. Dung laho lae on, boi do tu hamu jejakna i. Molo ahu marpangidoan, pos do roha ni Tuhan, molo hamu tu tulang na do. Menak do hamu marhasonangan. Molo hami dohot tulang Simanjuntak do sude hulahula mengharap dibaen ma do angka barita na denggan i. Aha ma i, asa marbunga marparbue sudena. Na didok hulahula i. Unang adong marbada, unang adong buntu di bagasan dame sonang suari hulahula nangkin hulahula i. Marsianjuan, ia otik ma godang, ia godang, ia godang, godang mangallang ma i. I do panggopangidoan, sahat barita simpuan. Molo adong do hamu na marbada, aha marbada sian hamu? Aha ma di pikiran, na saotik i? Aha ma? Tangkas ia holan hatangki di berengki. I ma Tuhan. Ndang laku. Ndang ditangihon. Molo lomo do rohamuna songon i, ndang marparbue hatanami i di hamu, ulahon hamu. Alai molo mian do pikiranmuna di bagasan ateatemuna, nunga pala dipodai tulang dohot angka tulang Simanjuntak hami. Ganti natoras. Dos di molo hita marsianjuanjuan mandapothon angka na denggan, dos do. Tulang pe ama do. Asa i do pangidoanku tu hamu, lumobi Bapak Sidari. Angka berengku, Seri, si Kipran. Nunga ni angka babere. O, bere. Molo hata ni Batak mandok di pinompar ni lae on, naeng ma nian sadamu songon dia naeng. Sudena hata ni Batak i mandok marlapatan, adong lapatanna. Mandok songon sada songon dia naeng, ndang marbagibagi, ndang marmacam-macam. Sada. I do pangidoannami, bere da. Jadi, mangkorhon i, di na ro hami, hulahulamuna, manang tulangmuna Pasaribu, udur do na di huta on, ndang holan ahu. Langsung. Laos ro do hami mandapothon hamu mambuat parbue pir. Nang pe parbue pir on hatana, molo hami mandok, eme na marlundu ma. I do, raja nami. Eme na marlundu. Asa tumibu-tubu angka parsaulian, las di ro di tonga-tongamuna, ditinggalhon lae on da, horas ma hamu marsitungkol-tungkolan. Jala hatana ma dohonon nami. Asa pir ma songon pining, tonggi ma songon denggan tubu. Pir ma tondimuna saluhutna pinompar ni laengkon. Amanta Debata ma na manogunogu. Emma tutu. Songon i pe hatana. Tambaen nami di pogu ni alaman, mangkatahon angka na denggan i. Mangido sahali nai. Tarap hita sada pangidoan tu Tuhan i, sada tangiang. Asa anggiat laengkon dijalo Amanta na martua, dijalo Debata, dengan na pira rade nai. I ma paradiso. Asa hita marhasonangan pinomparna on. Di angka na marsiulaula, manang di dia pe hita saluhutna maringanan. Boi do jalo muna halak i. Boi. Angka bere. Mauliate ma. Songon i ma sian hami. Alai songon do. Dongan tubu tambangmu. Oke. Surgo i sambulonta do i, ndang adong be siaeon disi. Surgo i sambulonta do i, ndang adong be siaeon disi. Na mamuji tongtong na disi, pinatua ni Tuhanta i. Na mamuji tongtong na disi, pinatua ni Tuhanta i. Surgo i, surgo i, ndang adong be siaeon disi. Surgo i, surgo i, ndang adong be siaeon disi. Surgo i, surgo i, surgo i, ndang adong be siaeon disi. Surgo i, surgo i, surgo i, ndang adong be siaeon disi. Sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma roha ni rohamu di bagasan manusia songon i dohot margogoon, ro di hasangapon salelenglelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata saluhutna. Amin. Horas ma di hita. Nanti deh, nanti ya, nanti. Gabe ma, mauliate ma di Tuhan i, dondon ma tua tutu di pomparan ni Ompung David apala di tingki on. Jadi nai, tulang, ni on. Pahompu. Sian anak do, sian boru. Digendong do on. Digendong di. Emang harus ini, kalau gendong di belakang. Gendong di belakang. Sian boru. Nah, udah. Ereng masih. Hande-hande itu aja lah. Ada orang kencang on, nyon, tarik. Teh. Sian boru to. Ai, babu, yang guru orang pura aja. Ibana ma. Ala anak ibana do masuk. Olo, olo. Nang apala boru. Ibana pa. Oke. Mauliate ma raja nami. Angkat. Ulang kali, kali. Angkat. Bergerak. Tarik, kawan. Dulu, kamu. Putar keluar. Ojo. Ojo. Mangudot hita sude. Raja nami, ala hamu do patangkokhon songon sijagaron. Marpangidoan hami mangelek raja nami, paturut hamu ma sijagaron i. Horas. Iya. Jadi sama hita muse. Olo, olo. Sakit ah, jolo tu sedujo hita sude. Asa tapature. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di hita saluhutna. Mamereng parpeakna nunga pas be nian. Alai songon dia hamu tulang, hulahula? Jadi sian hami pe hulahula tulang Simanjuntak. Nunga pas nian. Alai mangido ahu asa ditambai jo sada kursi di halangulu i asa songon na nangkok di. Pasigo, pasigo. Tingki mardalan. Jala hamu ma raja ni paruninguningan nami na mangkatai. Hamu hita mangkatai raja nami. Gabe, gabe amang. Gabe ma tong jala horas. Horas ma jala gabe ditumpahi Tuhanta na martua Debata. Ala di sala pangaramotonna dohot pasupasuna, boi do pututu tongon hita saluhutna ro sian ingananta be sahat tu pogu ni alaman on. Di bagasan hipason i ma marhite pasupasu na sian Tuhan i. Amang raja, inang soripada, adong hata na matua na mandokkon, gokhon ninna siadopan, joujou sialusan. Di gokhon ni raja i tong tu hami pande musikmuna ma. Nga mangarade be hami di inganan na pinarademuna on. Di sala ni pasahat hamu tutu tu hami pinggan panungkunan. Manungkun ma tong hami raja nami. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna. Pande malo na hotong hami. di partingkian on, na manise ma hamu tutu di haroro ni joujou nami tu hamuna. Di tingki on pande nami, tangkas tabereng naung maralaman i ma natuatua nami nang tapadupalu. Jala na mangkirim do hami di partingkian on, asa dongani hamu hami pasahathon unungunung nami tu Amanta na martua Debata. Ala huboto hami do hamu parsarung ni na marsangiar na tandok sahat tu rura, partagadung na humuntal sahat tu toru, paranguangu na sahat tu langit. Asa di sude di partingkian ni ulaon on, manumpak ma antong sahala ni angka na ompung nami na parjolo, nang songon i dipasumasu Amanta Debata na martua ma hami. Songon dalan nami mambuat tua ni angka ulaon nami asa martua hami. Jadi parmusik nami di tingki on, di ulaon parsaur matua ni natuatua nami on, naeng baenon nami ma ulaon saur matua huhut pasidung ariari, manomba angka si raja ni hulahula nami, nang songon i angka situan na torop. Alani i parmusik nami, i ma hatana, i ma nidokna, i ma laklakna, i ma na nidokna, jala i ma na hudokkon hami. Parmusik nami, botima siboti hami sidok mauliate. Siulaonta i ma tutu naung marujung ngolu sada ama sian tongatonga ni keluargamuna. Sai anggiat ma tutu maninggalhon tua, maninggalhon sangap natuatua on di saluhut angka pinompar. I ma tutu. Asa adong ma tong songon ni natuatua, ganjang ninna tiang ni ruma, ganjang ma tutu tiang ni sopo. Nunga ganjang tutu umur ni natuatua on, ganjang ma tong luhutna angka umur ni angka na umposo. I ma tutu raja nami. Di siala ni i amang, dipasahat hamu pangkungkunan, tinggal dahot nama tutu dalan raja nami. I ma isi boras pir, asa pir ma tong pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tong tutu saluhutna, lujuluju ma nang angka pangamuan. I ma tutu. Mangihut raja nami adong sada bantian. Dalan parhitean ma tong tutu hata pardenggan basa. Dilehon ma tutu sada ni roha, sada ni pingkiran. Tiur ni ari, di na mamungka sahat tu na paujungkon ulaonta on. Di na mangihut raja nami, adong dison ringgit sitio soara, sipalas roha ni dakdanak, manjou setak di pamarentanta. Songon upa loja ma tong di hami raja nami, dung sidung ulaonta on, asa jumpang ma tong songon natuatua. Molo niula inna pargadongan, di sanggapan ambaruba. Molo niula inna tong siulaon, ingkon marlaba do na loja. I ma tutu. Amang raja nami, adong so simpul hami. Galagala sitelu inna telu mardagolagol. Atik dia amang raja adong na hurang pangkuling nami, manang na pangkuling tagari nami. Denggan ma tong raja i mangapulapuli. I ma amang. Sahatsahat ni soli na sahat tu bontean. Nunga dipasahat hamu tu hami amang pinggan panungkunan. Horas ma raja i na pasahathon. Horas ma hami pe di musukna na manjalo, botima. I ma tutu. Solu damang mangalap pamoruon ni damang, asa jalo boras pir on, horas. Horas, horas. Ala musik do na tapatupa raja nami, pinta damang ma musik ni damang. Nian amang parmusik nami. Iya, iya. Asa tangkas jo nian hubege hami mangumum i. Baen hamu ma jo na so sitortoran i. Gabe amang, gabe. Nang manortor hita i sonda. Nang manortor. Asa parjolo ma paralualuhon damang tu Amanta na martua Debata, asa dipasupasu ulaonta di bagasan tingki on. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Antong, alualuhon damang ma tu amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo. Mula do na denggan, marmula do na uli, antong baen damang ma gondang mula-mula i. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Asa husomba hami Debata na tumompa saluhutna, amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo, baen damang ma. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Asa liat panggabean, liat parhorasan di hami na tininggalhon ni damang on. Baen damang ma gondang liat-liat i. Dua baris ma. Jadi songon i ma di hamu bona ni suhut. I ma na boi tarpasahat hami sian dongan tubumuna. Dianggap hamu do hami amang natuatuamuna dison. Adong angka na dia na masam. Ingkon sai hami do parjolo ditopot hamu. Alai ma marhite angka poda na pinasahat ni hulahulanta, tulangta nangkin tu hamu. Gomos ma mangido tu hamu pomparan ni Ompu David Sitompul on. Dianggap hamu ahu natuatuamuna. Ingkon naeng ma sada rohamu nian. Unang adong parbolat-bolatan. Molo adong dos ni roha di hamu, ahu pe na mansai lama rohangku. Di siala ni i maksudna disi, dung tataruhon on damang on tu inganan parsatongkinan i, Harus ada perubahan. Tarlumobi ma di angka ibotongku ate. Ndang adong be bapa, ndang adong be oma. Jadi ingkon sangap do baenonmuna hulahulamuna. I ma pesanku tu angka ibotongku. Jala elek ma hamu di angka ianakhonku parumaenku tu angka borunta. I do. Somba marhulahula, elek marboru, manat mardongan tubu. Ingkon i do ingotonmuna di angka anakku dohot parumaenku da, songon i nang di ibotongku dohot hela. Dipingkiri anak niba si Erik on, ama, songon on. Ingkon do, ala dianggap ma au songon ganti ni bapamuna on. I do ma na tarilu au. Tung dokdok do nian on. Alai marhite ulaonta sadari on, di na pasirung ariari ni damang na tahaholongi on, harus ada perubahan di tengah-tengah keluarga Ompu David Sitompul. I do pangidoanku gomos. Na marhahamaranggi, na mariboto, na mareda, ingkon do sada mangulahon asa dapot silas ni roha dohot dame. Jadi songon i ma di angka ianakhonku parumaenku. I ma hami dongan tubu. Las ma rohamuna, las rohanami, dongan tubumuna na adong di Huta Umbui on, na saleleng basubur. Suang ma songon i dongan saboltokta Tampubolon nang hahaangginta Hasibuan. I pe na boi tarpatupa hami, las ma rohamuna ate di angka ianakhonku dohot parumaenku. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangborunami. Gabe. Ala naung simpul do hami marsiolop-olopan, hami na mardongan tubu tarlumobi ma di bona ni hasuhuton. Saonari partingkian on hupasahat hami ma tu ho. Mauliate ma di partingkian na pinasahatmu tu hami pamoruonmuna di ari na uli, di ari na denggan on tutu. Di naung sisada tortor hita nangkin, i ma di na mamuhai acaranta. Saonari sahat ma tu hami pamoruonmuna. Marpangidoan hami. Marura tu toru, marbulung tu ginjang, mardangka tu lambung. Asa anggiat saluhutna pasupasu na naeng siharaphononnami sian Amanta na martua Debata, marhite tangiangmuna raja ni hulahulanami, dipasahathon i tu hami. Di tingki on rajanami, raja ni hulahula, naeng ro ma nian hami, naeng laho mandapothon hamu, i ma naeng laho marsomba. Molo pe rajanami, tung tangan marsomba hami ro mandapothon hamu. Tangiangmuna i ma rajanami, na anggiat dipasahat tu Amanta na martua Debata di saluhutna pangidoannami, dipasahat i tu hami. Boha rajanami, didok situatua tutu, ndang sundat ninna budun, nang pe so sangkot gabe balia. Ndang sundat uhum rajanami, molo pe ho tung tangan marsomba hami mandapothon raja i, asa anggiat tong uli las roha ni raja i. Boha rajanami? Gabe, gabe ma di hamu raja ni amangboru ma mangaradi. na hombar tusi. Andorang so sahat tu hasahatan na i, ba nian mangondas ma hita sahali ate. Gabe raja. Ma hita paboa naung dos rohanta. Olo, gabe raja. Di hamu parmusik nami. Ala naeng mangondas ma hami pomparan ni damang on. Patuduhon naung dos roha nami. Asa baen damang ma gondang marhusip i. Iya.